waktu, kecuali memang ada uzur syar'i yang tidak bisa dihindari. Meunyoe awai kan le jeuet tamanyong, jeuet taborong-borong pertanyaan kan. Meunyoe teukeunong jeuet taborong lé, nyoe ka teulat terus. Nyoe ramé ureueng dudoe lagèe nyoe, nyoe kan ka rebut-rebut tu pertanyaan kan. Nyang meukarah moderator jih kan. Peugah penting tu. Baik, lôn tuan lanjut pertanyaan. Mohon, assalamualaikum Abu. Mohon Abu beri penjelasan tentang khalwat dan ikhtilat yang diharamkan. Terima kasih, Abu. Lanjutan, izin Abu berkenan menyampaikan tadi tentang menuntut ilmu yang dianggap fisabilillah. Apakah santri atau orang menuntut ilmu dan mengajar termasuk dalam asnaf menerima zakat atas nama Ibnu Sabil? Nyoe brat geureutak lôn. Nyoe ka padum goe lôn tanyong bak Tasafi hantom geujaweueb. Sikeujeuet lôn baca daron nyoe. Neudeungoe, wahai Teungku 1674. Assalamualaikum Abu. Semoga Abu selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Izin bertanya Abu, jika kita sedang musafir di hari Jumat dan sudah terlanjur ikut Jumat bersama orang mukim, namun ternyata misalnya Jumatnya atau khutbahnya tidak sah, apakah solat i'adah zuhur boleh kita qasar, lalu dilanjut jamak serta qasar solat asar? Lanjut, dan apakah boleh i'adah zuhur ini dibawa ke asar, yaitu jamak takhir? Jika boleh, apakah boleh diqasar solat zuhurnya? Mohon penjelasan Abu. Habis. Ya. Terima kasih. Khalwat di satu tempat, sidroe agam, sidroe inong nyang mahram, nyang sah meukawen. Sidroe ureueng agam, sidroe ureueng inong di saboh teumpat nyang hana deuh ureueng kalon. Dua geuh sah meukawen, nyan khalwat. Meunyoe ikhtilat, nyan kon sidroe, ramé, tapi ka meujampu laweuk. Karena seharusnya, meunyoe tuntutan agama geutanyoe lagèe nyoe, ureueng inong saboh teumpat, ureueng agam saboh teumpat. Meunyoe ka meulaweuk, ureueng agam na, ureueng inong na, duek inan. Keubiasaan bak pesta. Nyoe cobalah bak pesta pun tahindari beupeukleh prasmanan ureueng inong dan ureueng agam, dan nyoe mungkin jalan tamong pun beupeukleh. Peugah bak abah darurat, darurat laén. Sabilillah nyang dalam hadis bunoe, fahla ureueng meuninggal bak meununtut ilmu lagèe ureueng muprang sabilillah, yaitu prang kafir. Mungkin syahid akhirat. Syahid akhirat beda dengan syahid dunia dan akhirat. Meunyoe syahid dunia dan akhirat khusus dalam peperangan dengan kafir, tujuan meninggikan kalimah Allah ataupun agama Allah, beumaté dalam saf peperangan, nyan hana teumanoe, hana peugafan, balot ngon peukayan nyang na bak badan, hana teumbayang lé lom. Tanom laju. Meunyoe syahid dunia, ka meukeue nyan lôn peugah siat laju. Han beungèh. Syahid nyang ka lheueh barokah likot. Syahid dunia, syahid nyang ka lheueh barokah likot. Asai geng sidroe-droe keumah syahid. Nyan hana nunggu. Nyan meunyoe hana teumanoe, hana peugafan, mandum dosa. Mampu meunan, beu anggok-anggok mantong. Nyang maté lam konflik, di teungku tanyoe kan syahid kheun, hana donya hana akhirat tan, di seumayang tan ho syahid. Syahid akhirat nyan lagèe ureueng maté bak meununtut ilmu. Huköm donya lagèe biasa, teumanoe, peugafan, seumayang, tanom pahala akhirat geubi lagée ureuëng maté lam saf peperangan. Ibnu Sabil, praktek lam gampông mandum salah. Jinoe seunef Ibnu Sabil geujok keupada ureuëng jak beuet dan ureuëng jak sikula. Salah, soe-soe nyang peubuet dakeuet gob payah bayeue laén. Lheueh nyan gobnyan desya payah taubat. Nyang beutôi, na ureuëng keuneuk beurangkat dari gampông keuneuk jak bak saboh tujuan, musafir nyang tidak maksiat, hana ongkos. Hana ongkos. Lakée bak ureuëng weuek jakeuet, lôn neuk jak meuranto, tujuan hana maksiat, saweue aneuëk di dayah, saweue aneuëk bak sikula, jak silaturahmi ngon saudara, ongkos hana. Nyang saboh. Nyang keudua, ureuëng dalam peurjalanan habéh ongkos. Hana ngon sambong lé bak tujuan. Di teumpat habéh nyan teungoh geuweuek jakeuet. Nyan jeuet jak lakée hak Ibnu Sabil. Hana laén nanggroe. Nyang bék droeneuh imum di gampông kareuna hana soe tueng susah. Nanggroe. Hana ureuëng tueng hak Ibnu Sabil di gampông nyan. Awak jak beuet na geujok péng lé yah, awak kuliah leubeh le. Kareuna tanyoe niet keu aneuëk jak beuet kan? Le keu aneuëk sikula kan? Hai lôn na di lam sikula aneuëk lôn jicok kedoktoran, 10 juta sibuleuen. Nyak beuet kadang 5 juta. Hana that le péng, hana that le peureulée péng jih. Posa-posa keudroe. Ya. Meunyoe na péng untuk ijak mantong na, han jeuet cok. Ulôn kadang-kadang kira ijak nyan ongkos na dan sép sibuleuen pajoh dan takirém laén. Han jeuet nyan. Jadi droe Teungku Imum, Teungku Ducik, tuha peuet, tuha lapan, teukeudi hana seunef Ibnu Sabil di gampông, bék susah. Hana payah peugét. Wa ila ma yujadu minhum lam tadkri. Yue bagi dakeuet keupada lapan boh seuneh, meunyoe na mandum ka alhamdulillah, meunyoe hana ubé-ubé nyang na. Maka rata-rata jinoe fakir miskin nyan nyang na tieb-tieb gampông, meunyoe na amel dan ureuëng meuutang meunyoe na. Bék that ka tanyong. Oh, Teungku Imum, bék that tanyong bak ureuëng gampông soe-soe na meuutang bée. Mandum na meuutang teuh. Tapi meunyoe beutôi na meuutang, utang lhée macam, nyoe ka meucabeueng laén bagi teuma. Jeuet. Utang pribadi, nyan meunyoe pit hana geubayeue jeuet cok. Na utang sie mamgang 2 kilo, hana geubayeue, jeuet cok bak jakeuet. Nyan bèk neupeugah lôn peugah beuh. Beungèh Teungku Imum teuh. Nyang keudua, meuutang untuk meundamai. Ureueng mupake, meunyoe tajok péng, item meudamé. Geumeuutang teuh. Kon péng droe geujok, geumeuutang, jak jok keunan, nyan jeuet cok. Boh kaya, boh gasien. Na ureueng meuutang untuk keupeuntengan umum, meuseujid, meulasah, dayah, nyan khilaf. Peundapat muktamad, meunyoe na péng droe jeuet cok hak gharib. Peundapat laén jeuet. Tanyoe keunan laju mantong. Kana tatanggong. Musafir hari Jumat. Cukup beubalot-balot peurtanyaan ulôn. Ya, nyan dari supir, Abu. Tentang supir moto. Ureueng musafir uroe Jumat. Meunyoe geubeurangkat gohlom suboh, hana wajéb Jumat. Gohlom suboh. Gohlom suboh geuteubiet batas gampông. Adakala batas keucamatan, nyan pih, tapi lôn han tem yakin nah. Keucamatan lagi tacok suboh. Gohlom suboh gobnyan ka geuteubiet batas keucamatan, berarti musafir gohlom suboh. Nyan hana wajéb Jumat. Tapi beusabe lagèe nyan. Meunyoe ka suboh barô geuteubiet daripada batas gampông, nyan meurantau hareuem. Barô hana hareuem, na lam até gobnyan meurumpok Jumat bak rot. Jinoe sang hana mungkin, besar kemungkinan meurumpok. Karena rata daerah na meuseujid bak binéh jalan kan. Cuma tadong ngon hana tadong. Cuma, na cuma nyoe, ata droe lôn peugah bacut. Lôn jak barat selatan. Peureulèe bèk trép, karena nyang wajéb seumayang kon khutubah. Hai, nyang wajéb seumayang, khutubah urusan khatib kan, urusan ureueng nyang jamaah 40, tanyoe kan seumayang nyang wajéb, kan hana wajéb deungoe khutubah. Ka trok bak saboh teumpat, ka deungoe lé. Mantong, mantong keuncang. Mantong keuncang nyan trép mantong. Nyoe ka leumoh kan, suara ka itreun nyan karab. Jak lom. Hingga-hingga hana teumeurumpok karena barat selatan jareueng, jareueng meuseujid. Na pernah pri sigoe, tapi sang hana dosa sabab na cita-cita seumayang. Jadi musafir le fajar, nyan na taharap meurumpok Jumat bak jalan atau bak teumpat tujuan, hana hareuem. Tapi beumeurumpok seumayang, tapi teukeudi lagèe bunoe, awai that sang mantong tasé gohlom, tasé gohlom, nyan sang Allah Taala hana that beungèh ngon ureueng hana jak sama sekali. Geutanyoe na reuncana. Jadi, peue jadi lom. Teukeudi ka geuseumayang bak teumpat nyang han sép syarat Jumat. Nyoe neudeungoe beugöt. Teukeudi tapeudong Jumat, teunyata han sép syarat, tacok laju keu han sép ureueng. Nyan peue taseumayang leuhô laju, peue taseumayang Jumat. Dalam kitab fikih geupeugah, karena na peundapat jeuet kureueng daripada 40. Na peundapat 12 droe jeuet seumayang Jumat. Dan seumayang Jumat julée, kadang-kadang geuteurimong lé Allah Taala kureueng dua droe, lhèe droe tanyoe. Teungoh tameudawa ngon Allah Taala, pakon Nabi uroe jih 12 droe, tinggai ureueng laén ka iteubiet geubeuet khutubah laju, hana geuseumayang leuhô. Ha, untuk ihtiyat, makna ihtiyat nak pasti seumayang leuhô. Nyang ureueng mukim dua rakaat. Geutanyoe musafir, ureueng mukim dan mustautin peuet watèe seumayang leuhô lé seumayang Jumat. Geutanyoe jeuet dua, tapi bèk ikot jamaah awaknyan. Ureueng kasar han jeuet ikot ureueng seumayang tamam. Ureueng seumayang peuet hinan, geutanyoe musafir dan reuncana kasar. Han jeuet ikot seumayang dua rakaat jeuet bak jamaah laén meunyoe na ngon teuh. Sabe musafir. Ulôn meunoe, geuba seumayang leuhô, keudeh lam watèe asar jeuet. Geuneuk seumayang leuhô karena syarat Jumat bunoe han sép inan. Hana geuseumayang laju karena gobnyan musafir, geujamak keudeh seumayang lam watèe asar, kon meujamak mantong, kasar-kasar jeuet. Ka habéh, ka habéh gai. Ubena nyang jih ka ruang tu. Wah, ka habéh watèe, ya. Oke. Terima kasih, Abu. Ini sangat jelas sekali, walaupun pertanyaannya agak panjang, mungkin kasus beliau agak panjang, ya, di perjalanan. Terima kasih, Abu. Juga terima kasih kepada seluruh panitia. Terima kasih kepada Bapak Kanwil Kemenag. Terima kasih kepada seluruh jamaah yang telah berhadir dan juga jamaah yang di rumah senantiasa mendengarkan siaran langsung dari beberapa radio dan TV yang disiarkan secara langsung. Kami umumkan sekali lagi dari panitia menyampaikan bahwa kajian Tastafi Masjid Raya Baiturrahman ini setelah Isya langsung, tidak ada jeda-jeda lagi. Insya Allah Abu memang sekitar kita. Barangkali Abu ada santap malam sebentar, lalu datang ke sini. Atau barangkali memang Abu sudah ada di luar. Bèk neupreh deuh Abu. Yang penting tanyoe ka na inoe, insya Allah segera geutanyoe mulai. Ada lagi tambahan, Bapak Koordinator? Ngomong-ngomong habis ya. Baik, demikian, jika ada kekurangan, mohon maaf di atas segala apa yang telah saya ucapkan. Saya Teungku Mustafa Husin Wela. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Allah, tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin.